שלום עליכם, איך בין אהרן לייב ריקמאן דער קינא קנאקער. היינט רעדן מיר פון The Floaters וואס די רעדזשיסארטע שילדערט אפ It's the Breakfast Club in a Jewish summer camp. אבער קודם כל, א מעשה שהיה. איינע פון די בארימסטע מעשות אין טעאטער געשיכטע האט צו טוהן מיט דעם אקטיאר עדמונד קין. קין איז געווען די גרעסטע ענגלישע שפילער פון שעקספיר אין ניינצנטע יארהונדערט און ער איז נעבעך געשטארבן יונג. אז ער איז געהאלטן ביי גיין א גאנג קומט צו גיין איינער זיינס א חבר אויף ביקור חולים. נו, קומט ער אריין אין צימער זעצט ער זיך אוועק קוקט ער אויף קין ליגנדיג אויף זיין טויטעס בענקל און זאגט, נו, עדי, וואס מאכסטו? ענטפערט קין, שטארבן. שטארבן איז א פישי פשע. קאמעדיע אבער, דאס איז דאך שווער. נו, וואס האט קין געמיינט? האט ער געמיינט אז קאמעדיע איז א באזונדערע פאך אינגאנצן און מען דארף קענען די עברי? נו, און איצט קומען מיר צו The Floaters. נעבעך. אט איז די סיפור המעשה. אן אלטע אידישע זומער לאגער איז אויף געהאקטע צרות. די פרוי וואס פירט דעם לאגער האט א פריינדין, א rock and roll זינגערין, וואס איז ערשט ארויסגעשטויסן געווען פון איר קאפעליע, און די לאגער פירערין ברענגט זי צום לאגער אז זי זאל ווערן אן אויפפאסערין. ס'דא א גרופע צעבאלעוועטע יונגאטשעס וועלכע ווילן זיך נישט איינטייל נעמען אין די שפילן מיט די אנדערע קינדער, און זיי ליגן אויף בענקלעך אין א ליידיגע זאל און קלאגן זיך און באליידיגן איינער דעם צווייטן. קומט אריין די זינגערין, איר אויפגאבע איז אז זי זאל העלפן די דאזיגע מציאות אז זיי זאלן באשאפן א פיעסע וואס זיי זאלן שפילן אין א קאנקורס מיט אן אנדער לאגער. ס'האט עפעס א ריח נישט פון א מעשה וואס איז פלוצים אריין געפאלן א שריפטשטעלער אין קאפ אריין און ער שפרינגט אויף און שרייט דאס מוז איך אפשרייבן די מינוט! נאר פון א מין טעמלאזע קאשע געמאכט פון א קעכנער וואס האט געדינט זעכציג יאר אין א public school קעפעטעריע. די יונגע פארשוינען אינעם פילם זענען אלע פארדריסלעך, ציניש, עגאאיסטיש און פויל. אלע מעלות. אבער ווי איז דא קאמעדיע? די פאר דערוואקסענע אינעם פילם זענען נישט פארדריסלעך. זיי זענען נודנע. די זינגערין, אז זי באהאנדלט מיט די יונגאטשעס, זעט זי אויס אדער אומעטיג אדער גלייכגילטיג. נישט די מחברים, נישט די רעדזשיסארטע, נישט די אקטריסע האבן קיין ברעקל אהנונג ווי אזוי ארויסצוברענגען עפעס קאמיש פון דעם. ווי עדמונד קין האט געזאגט, מען דארף קענען די עברי. די פירערין איז אויך נודנע און אירע ליידונגען גייען אונז אינגאנצן נישט אן. זי זארגט זיך אביסל און זי שטייט אויף אן ארט און קוקט זיך ארום מיט קיענע אויגן. ס'דא אויך א רב אינעם פילם, א פארברענטע לינקע וועלכע האלט אז מ'דארף אויסמעקן פון די תורה דעם רבונו של עולם אינגאנצן. נו, ס'קען זיין אז ס'איז דא טאקע עפעס קאמיש אין דעם, אבער די ראלע איז געשפילט פון א יונגע פרוי וועלכע זעהט אויס קלוג און חנעוודיג און איז אינגאנצן אן הומאר. אויכעט אינעם פילם אין א קלייניקע ראלע איז סטיוו גוטענבערג, שפילנדיג א תמ'עוואטענע אויסגעדינטע אויפפאסער און מיט א מינע פון א גולם. ער וואלט טאקע געווען קאמיש שפילנדיג דעם רב. נו, ס'איז א קשיא פון עברי. ווי ביי אסאך קאמעדיעס היינט צו טאג, די מחברים מיינען אז וואס מער פראסט איז וואס מער קאמיש. אין איין סצענע זעט מען דריי בחורים ציען זיך ארויס די הויזן און שיטן אריין גאנצע פלעשלעך פודרע ווייל מסתמא ס'שטינקט דארט. שלום עליכם איז עס נישט. נו, ביי קאמעדיע פונקט ווי ביי דראמע, מען דארף עס קענען גלויבן, דארף זיין א טעם פון אמת, ס'איז נישט דא קיין אמת דא. למשל, כאטש די לאגע איז פול מיט אידן, כמעט קיין איין העברעאיש אדער אידיש ווארט איז נישט ריכטיג אויסגערעדט. פרום קענען זיי נישט זאגן. הדסה קענען זיי נישט זאגן. הבה נגילה, אפילו ניבול פה, שוואנץ, מוחל, איז נישט ריכטיג אויסגערעדט. אפילו די רב מאכט גרייזן אין איר העברעאיש. ס'דא א משגיח אין קיך פונעם לאגער ווייל אן אים וועלן קיין פרומע קינדער נישט קומען, און מ'זעהט אפאר וואס גייען ארום טראגנדיג יארמולקעס מיט ציצית ארויסהענגענדיג פון די הויזן, מיינע שונאים זאלן אזוי לעבן ווי מ'וואלט קענען געפינען פרומע יוגנט אין אזא לאגער. אין א פריעריגע סצענע, ס'דא א וויץ אזוי צו זאגן, וואס מאכט צו קליין געלט דעם חורבן. ווער מיינען זיי וועט זיין דער עולם פאר דעם פילם? אנטיסעמיטן? וואס איז ממש א חרפה און בושה איז אז די וואס האבן די פילם געמאכט, די פראדוצענטן, די מחברים, די רעדזשיסורטע, זענען ווייזט אויס אידן, און אז די אידן וואלטן געמאכט א פילם וועגן מוסלעמענער, אדער בודיסטן, אדער אינדיאנער, וואלט יעדע קלייניגקייט געווען כדת און כדין, זיי וואלטן אריין געברענגט צענדליגע מומחים, עקספערטן וואס זאלן געבן השגחה אויף יעדע פיטשיווקע, אבער אז ס'קומט צו אידישקייט, האהא, נעכטיגע טאג, וועמען גייט עס אן וועמען? נו, די אקטיארן כאטש זענען נישט אן טאלאנט, זיי האבן יא טאלאנט, ערנסט קענען זיי שפילן, די דראמאטישע סצענעס זענען אסאך אסאך בעסער ווי די קאמישע, די צרה אבער איז אז The Floaters איז א קאמעדיע. נו, דערוויילע זייט מיר געזונט און געדענק, פאפקארן איז כשר. א גוטן.